من مزامير أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. اطلبوا الله فتحيا نفسكم، لأن الرب قد استجاب للبائسين. أسبحوا اسم الله بنشيد وأرفعه بتسبيح. هللويا. الإنجيل المقدس فصل من بشارة معلمنا ماري لوقا البشير بركاته على جميعنا آمين. لكني أقول لكم أيها السامعون، أحبوا أعداءكم، أحسنوا إلى مبغضيكم، باركوا لاعنيكم، وصلوا لأجل الذين يسيئون إليكم. من ضربك على خدك فاعرض له الآخر أيضا، ومن أخذ رداءك فلا تمنعه ثوبك أيضا. وكل من سألك فاعطه، ومن أخذ الذي لك فلا تطالبه. وكما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم هكذا. وإن أحببتم الذين يحبونكم فأي فضل لكم؟ فإن الخطاة أيضا يحبون الذين يحبونهم. وإذا أحسنتم إلى الذين يحسنون إليكم فأي فضل لكم؟ فإن الخطاة أيضا يفعلون هكذا. وإن أقرضتم الذين ترجون أن تستردوا منهم فأي فضل لكم؟ فإن الخطاة أيضا يقرضون الخطاة لكي يستردوا منهم المثل. بل أحبوا أعداءكم، واحسنوا واقرضوا وأنتم لا ترجون شيئا، فيكون أجركم عظيما وتكونون بني العلي، فإنه منعم على غير الشاكرين والأشرار. فكونوا رحماء كما أن أباكم أيضا رحيم. ولا تدينوا فلا تدانوا. لا تقضوا على أحد فلا يقضى عليكم. اغفروا يغفر لكم. أعطوا تعطوا كيلا جيدا ملبدا مهزوزا فائضا يعطون في أحضانكم، لأنه بنفس الكيل الذي به تكيلون يكال لكم. والمجد لله دائما. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. في إنجيل النهاردة اللي هو من الإصحاح السادس لمعلمنا ماري لوقا البشير، في آية 31 يقول: وكما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. ويقول كده في إنجيل معلمنا متى في الإصحاح السابع في آية 12 آية مماثلة، اللي هي: كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم، لأن هذا هو الناموس والأنبياء. الحقيقة في الآية دي في معاني حلوة خالص تنفعنا في حياتنا. وأول معنى فيها إن الدين كله، العلاقة كلها مع الله
والبشر وكله تتلخص في هذه القاعدة الذهبية. قاعدة ذهبية بتقول لنا إيه؟ كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. في علاقتنا مع الناس كلها الآية دي سر فرح وسر نجاح وسر راحة. كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. مش كل ما يعملوه بيكم اللي بيعملوه فيكم اعملوه فيهم، لا، كل اللي انت عايز الناس يعملوه فيك اعملوا انت بيهم. فمثلا مش عايز الناس يكذبوا عليك، ما تكذبش عليهم. مش عايز الناس مثلا يتجسسوا عليك، لا تتجسس عليهم. مش عايز الناس يعملوا فيك اي حاجة غلط او شر، خلي بالك ما تعملش بحد في اي حد حاجة فيه شر او غلط. مش عايز الناس يخدعوك، لا تخدعهم انت ايضا. مش عايز الناس يتكلموا عليك، ما تتكلمش عليهم انت كمان. مش بس في الحاجات السلبية، يعني لاحظوا ان كل الحاجات اللي انا قلتها دي سلبية. مش عايزهم يكذبوا عليا، مش عايزهم يخدعوني، مش عايزهم يتكلموا عليا. وفي الحاجات الإيجابية أيضا عايزهم يعملوا فيا خير، عايز الناس يعملوا فيا خير أعمل فيهم خير. عايزهم يريحوني أريحهم، وعايزهم يسمعوا ليا أسمع ليهم، أديهم ودني وأسمع. فالحاجات الإيجابية اللي أنا عايزهم يعملوها فيا، كل إنسان فينا يحب مثلا يدافع عن نفسه. طب ما حاجة كويسة إن الواحد يدافع عن الناس وبالأخص المظلومين. فعايز الناس تدافع عنك، دافع عنهم. وعلى رأي اللي قال لا تكن قاضيا للناس بل محاميا، لا تكن قاضيا بل محاميا. يعني حاول تدافع عن الناس، وبلاش يبقى عينك باستمرار تقضي على الناس أو تحكم على الناس. عايزهم يريحوك ريحهم، عايزهم يدافعوا عنك دافع عنهم، عايزهم يخدموك اخدمهم، وهكذا. عايز حاجة من الناس اعملها انت فيهم، ومش عايز الناس منه حد يعمل لك حاجة انت ما تعملهاش في حد. فدي حاجة مهمة جدا ان الواحد يفكر فيها، يفكر انا عايز الناس يعاملوني ازاي، انا عايزهم يعاملوني ازاي. الحاجات اللي مش عايزهم يعملوها فيا انا ما اعملهاش فيهم، الحاجات اللي عايزهم يعملوها فيا اعملها فيهم. الواحد يفكر بالطريقة دي. فمش ممكن هنقدر نغير الدنيا، مش هنقدر نغير العالم كله، لكن هنقدر نبتدي نغير نفسنا. وكل لما نتجه ناحية نفسنا عشان نغير نفسنا يبتدي العالم اللي حوالينا يتغير. فعشان كده مبدأ مهم جدا أفكر فيه، أنا عايز الناس يعاملوني إزاي، فأبتدي بأن أنا أعاملهم بالطريقة دي. عشان نغير الناس مش هنقدر نكنترول ذم، مش هنقدر نتحكم فيهم، إنما نقدر أتحكم في نفسي، أقدر أتحكم في نفسي. وحاجة مهمة جدا، بحسب رغباتي يكون سلوكي. بحسب إيه؟ رغباتي يكون سلوكي. ولذلك يقول كل ما تريدون أن يفعلوا الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. يكون تريدون ده إيه؟ رغبة.
طيب الرغبة دي ان الناس تتغير، طب الطريق ازاي؟ ربنا يسوع المسيح يقول لي السر، انت عندك رغبة ان الناس تعاملك كويس، ده حاجة كويسة، طب تعمل ايه؟ الرغبة دي لازم تغير سلوكك تجاه الناس. Your wishes change your behavior. فالداخل أو الرغبة الداخلية تبدأ، وبالتالي يتغير السلوك، ولما يتغير السلوك بتاعي شوية شوية يتغير سلوك الناس ناحيتي. الحقيقة في حكاية لطيفة سمعتها مرة وأحب أقولها لكم. حكاية واحدة بنت اسمها مريم. ايه الحكاية؟ الراجل رجع البيت منهار، فمراته بتقول له ايه الحكاية؟ فقال لها سمعت مصيبة النهاردة، سمعت ان اخويا الوحيد وهو ماشي بالعربية هو واسرته، اسرته دي مراته وعنده ابن وابنة اسمها مريم، اخويا وهو رايح مشوار بعربيته عمل حادثة صعبة خالص ومات هو ومراته وابنه، وفضلت بنته مريم اللي عندها 10 سنين. فهو راجع وهو منهار، مراته قالت طيبت خاطره وحاولت تعزيه وتسنده. نعمل ايه في البنت الصغيرة دي؟ مراته قالت له هاتها تعيش معانا، هاتها تعيش معانا. ولكن مراته دي كانت لا تستريح لهذه البنت خالص. البنت مريم دي كانت ذكية جدا، حلوة، صفاتها حلوة، جميلة المنظر، بتذاكر كويس فبتحصل على مجاميع كويسة، جريدز كويسة، وزي ما بيقولوا كده ما فيهاش عيب، بنت لطيفة جدا. مرات الراجل ده خدتها عشان تعيش معاه، ولكن كانت تشعر بكراهية عجيبة ناحية البنت دي. ليه؟ يعني يمكن هي مش عارفة، لكن بنتها تقريبا في نفس السن ما فيهاش هذه المميزات، لا هي جميلة زيها ولا هي بتحصل على نمر حلوة في المدرسة زيها، ولا دايما الناس بيمدحوها زي البنت دي. فكانت كده يعني ما بتستريحش لي، ولذلك كانت دايما تسيء معاملتها بطريقة صعبة خالص. بينما لما يجي جوزها قدام جوزها اللي هو يبقى عم البنت، قدام جوزها تعاملها كويس وتكلمها كويس. البنت كانت في روعة أخلاقها مش شايفة الحاجات دي، أو بمعنى تاني حاسة إنها بركة كبيرة إنها بعد ما فقدت أبوها وأمها وأسرتها إن في بيت مفتوح ليها، فكانت راضية بكل حاجة. فمن جهة إن مرات عمها بتعاملها كويس ما كانتش بتفكر في الموضوع ده كتير، وبالعكس كانت تخدمهم وتريحهم وتمسح وتكنس وتوضب، ولما كبرت شوية كمان كانت تطبخ لهم وتعمل لهم، وكانت بتفاني عجيب بتتعامل مع مرات عمها. مرات عمها دي كانت خادمة كبيرة في الكنيسة، دايما تتكلم على ازاي المعاملة كويسة للناس والحاجات دي كلها، ولكن تيجي عند البنت دي ودايما تذلها ودايما تتعبها ودايما تسيء معاملتها، وبالأخص لما تبقى مش قدام جوزها. مرت الأيام وبنتها كبرت واتجوزت، وكانت حفلة كبيرة وهيصة وبتاع. بعد الجواز البنت راحت بيت جوزها وتعبت جدا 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 بسبب المعاملة السيئة
اللي كانت حماتها بتعملها، تتدخل حماتها في كل صغيرة وكبيرة في حياتها، وتحاول تقوم جوزها عليها، وترجع البنت اللي متجوزة جديد دي لأمها وتشتكي: أنا مش طايقة، أنا خلاص، أنا هسيب البيت، أنا وهي متأثرة جدا جدا لمذلة بنتها. وفي يوم من الأيام راحت الكنيسة وتحضر القداس وتحضر وعظة أبونا، وهو بيتكلم عن كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. وحست زي سيف بيخش قلبها ويذكرها بمعاملتها السيئة جدا جدا مع بنت أخو جوزها اللي هي مريم، وازاي انها كانت دايما تسيء معاملتها ودايما تتعبها وتقرفها في حياتها بطريقة صعبة جدا. البنت كانت مستحملة، وكأن اللي عملته في بنت أخو جوزها مريم بيحصل مع بنتها دلوقتي، اللي حماتها بتتدخل في حياتها وبتحاول تتعبها بكل طريقة. فحست إنه هي السبب في كل ده، إن بنتها في تعاسة لأن عملت بنت أخو جوزها بطريقة وحشة خالص. فرجعت وهي متأثرة وعمالة تبكي، ودخلت أوضتها وتقول له: يا رب سامحني، يا رب اغفر لي، أنا حاسة إن أنا سبب تعاسة بنتي. وابتدت تقرر في حياتها إن خلاص هتبتدي تعامل بنت أخو جوزها مريم دي، تعاملها كويس. أول لما جات مريم البيت قابلتها مرات عمها دي بأنها خدتها في حضنها وقعدت تبكي، تقول لها: سامحيني يا بنتي، أنا عملتك وحش، أنا اتصرفت كذا. البنت تقول لها: لا يا ماما، ما فيش حاجة، وبتتكلم بلغة لطيفة جدا، ومش حاسة، يعني طيبة خاطرها جدا. ابتدت تعامل مريم بطريقة ممتازة، تحن عليها وتعطف عليها وتشجعها وهكذا. يدوبك مر يوم 2 3 وبنتها جاية فرحانة خالص: لا شوف يا ماما، حماتي بعد ما كانت بتتعبني وتذلني وتحاول تتدخل في حياتي وتقوم جوزي عليا، مش عارف ايه اللي حصل، من اليوم الفلاني ابتدت تتغير في عملتها، ابتدت تعاملني كويس، بالعكس ابتدت تحبب جوزي فيا وابتدت تخرج من حياتي. الأم سمعت الكلام ده وقالت: فعلا يا رب، كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. في الوقت اللي ابتدت تتغير في معاملتها لمريم بنت أخو جوزها، في الوقت ده بالذات ابتدت حمات بنتها تعامل بنتها معاملة طيبة. الله عجيب يا أخوة، كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. الواحد لو فكر في الموضوع ده وقرر في حياته إنه يعيشه، أمور كتير تتغير في حياته، أمور تتغير. الواحد لازم يدرب نفسه كده، يفكر باستمرار: إيه الحاجات اللي أنا مش عايز الناس يعملوها فيا؟ كده فكر: طب ما لازم أبطل أنا الموضوع ده، وإن كنت عملته في حد أبتدي أغير. وإيه الحاجات اللي عايز الناس يعملوها فيا وابتدي أعملها فيهم؟ ابتدي أريح الناس، أخدم الناس، يعني زوج وزوجة وأولاد، أسرة. عايزة جوزك يحبك، قدمي محبة لجوزك. عايز مراتك تحترمك، قدم احترام لمراتك. عايزها تتكلم بصوت واطي، اتكلم انت بصوت واطي. عايز انها
تريحك ريحها. وهكذا أمور كتيرة تتغير بأن الواحد يفكر بدل ما هي حقوقي، أفكر ما هي واجباتي. كل ما تريدون أن يفعل الناس بهم افعلوا أنتم أيضا بهم. فعشان أغير اللي قدامي لازم أنا أتغير، وعلشان أغير معاملات الناس ليا لازم أنا أغير معاملاتي لهم. ودي القاعدة الذهبية اللي ربنا يسوع المسيح قال لنا على السر بتاعها. فالواحد يدرب نفسه، أنا عايز إيه؟ ناس يتغيروا تجاهي، أبتدي أغير سلوكي تجاههم، وثق تماما إن كلمة الله هذه فعالة. نحامي على الناس زي ما احنا عايزهم يحاموا عنا، ندافع على الناس زي ما عايزهم يدافعوا عنا. لا أتكلم بالسوء على الناس علشان هم ما يتكلموش علي بالسوء. أيضا أفكر، أخدم، أريح، أسند، أدافع، أشجع، وهكذا يتم التغيير. ربنا يدينا نعمة عشان يتم هذا التغيير ونعيش هذه الحياة. كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم، لأن هذا هو الناموس والأنبياء. وبالتالي كل الدين وكل الكتاب المقدس وكل العلاقة مع الله لابد أنها تترجم في هذه الوصية العجيبة، تلخص فيها كلها. فكر ازاي بتعامل الناس، ولما نفكر ازاي بنعامل الناس ربنا يعاملنا كويس. يعني قال إن لم تغفروا للناس ذلاتهم لن يغفر لكم أبوكم السماوي ذلاتكم. بالتالي هي تمثل مش بس العلاقة بيني وبين الناس، ده العلاقة بيني وبين ربنا. انت عايز ربنا يتعامل معك ازاي؟ ارحموا ترحموا، اغفروا يغفر لكم، سامحوا ربنا يسامحكم، عملوهم كويس ربنا يعملكم كويس. وهكذا فيها يعني صحيح أنا لما عامل الناس كويس هيبتدوا يعاملوني كويس إذا كنت أنا فعلا أجتهد في هذا، لكن في نفس الوقت هي بتعكس علاقة بين ربنا وبيني. وبالتالي عشان كده بيقول كل الناموس والأنبياء مرتبط بهذه القاعدة: كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم. نفكر إزاي نريح ونبسط ونفرح وندافع ونشجع، وكل ده يعود علينا بالخير والبركة. لإلهنا كل المجد والإكرام والسجود إلى الأبد آمين. From the Psalms of our father David the prophet and the king, may his blessings be with us all. Amen. And you who seek God, your hearts shall live. For the Lord hear the poor. I will praise the name of God with a song, and will magnify him with thanksgiving. Alleluia. The Holy Gospel according to our teacher Saint Luke. May his blessings be with us all. Amen. But I say to you who hear, love your enemies, do good to those who hate you. Bless those who curse you, and pray for those who spitefully use you. To him who strikes you on the one cheek, offer the other also, and from him who takes away your cloak, do not withhold your tunic either. Give to everyone who asks of you,
and from him who takes away your goods do not ask them back. And just as you want men to do to you, you also do to them likewise. But if you love those who love you, what credit is that to you? For even sinners love those who love them. And if you do good to those who do good to you, what credit is that to you? For even sinners do the same. And if you lend to those from whom you hope to receive back, what credit is that to you? For even sinners lend to sinners to receive as much back. But love your enemies, do good and lend, hoping for nothing in return, and your reward will be great. And you will be sons of the Most High, for he is kind to the unthankful and evil. Therefore be merciful, just as your Father also is merciful. Judge not, and you will not be judged. Condemn not, and you shall not be condemned. Forgive, and you will be forgiven. Give, and it will be given to you. Good measure, pressed down, shaken together, and running over will be put into your bosom. For with the same measure that you use, it will be measured back to you. And glory be to God forever. In the name of the Father, and Son, the Holy Spirit, one God. Amen. In the Gospel, which is just read on us now, from chapter 6 in the Gospel of St. Luke, and in verse 31, he says, "And just as you want men to do to you, you also do to them likewise." And in the Gospel of St. Matthew, in chapter 7, verse 12, he says, and this is one of the verses in the Sermon on the Mount, "Whatever you want men to do to you, do also to them, for this is the law and the prophets." The first thing I want to say to you, not what the people do to you, do to them, the reverse, the opposite. Not what the people do to you, do to them, but whatever you expect, whatever you wish the people to do with you, you should do first with them. So it starts from here. If you would like the people not to lie to you, do not lie to them. If you would like that the people treat you with good treatment, treat them with good treatment. If you would like the people not to deceive you, do not deceive them. If you would like the people to serve you, serve them. If you would like the people not to talk behind your back, don't talk behind their back. So think about it. What do you want the people to
do with you, and then start with you in order. You will not change the world. You can change yourself. And if you change yourself, the people will be changed. So I can start from here. And this is related to the negatives and to the positives. What's the meaning of that? The negative things that the people do, I don't want them to do. So I should take care of the negative things that I do. If I am doing something wrong to the people, I have to stop it. If I want the people to do positive things, good things to me, I have to do good things to them. So it starts from here. For example, a spouse expects from the other that he or she respects him or her. So I should start with myself. I should respect my wife, for example, in order for she to respect me. I have to love her in order she might love me, and so on. So whatever you want the people to do with you, you have to do with them. So start with yourself. And this is the golden rule of Christianity. You know, when I think this way, I start with myself. I change the world. I change the people. And every one of us, you know, wants to defend himself, you know. And every one of us wants encouragement from the people, that the people encourage me. So these things I have to do with the people. I have to defend the people. Many people judge the others, but be advocate to the people, not a judge to the people. Advocate them or defend them, especially the weak, the poor, those who are in difficult situations. When I defend them, the people will defend me. When I defend their rights, the people change towards me. So I have to think about it this way. Do you want the people to change their mind toward you? Do you want the people to change their behavior towards you? Change. You start your change. And remember that when you start by yourself, many things will be changed. Many things. And this is what happened in the world. The Lord Christ came not to be served, but to serve and, you know, sacrifice himself for others. So the people after that who loved the Lord started to think they changed, and they start to love him and follow him and ready to sacrifice their lives for his sake. So this is the way that the Lord himself gave us in himself, the way to change the world. So the way to change the world starts with me. Whatever you want men to do to you, do also to them. For this is the law and the prophet, which means that if a person is religious and does not think this way, this is nothing. What's the law? What's the prophet? Think about how to deal with the people, how to treat them, you know, with the positive things. Try to serve the people, help them, support them, encourage them. The way you want them to do with you, think about it, how to do it. So if your wish to change, the people should change towards you, you know, this wish changes your behavior towards the people, you see. And if this happened, your wish changes your behavior, many things around you will be changed. By the way, this is the golden rule, how to live a better life in this society.
with many, many difficulties, many challenges. I want the people to treat me better. I want the people, this is my wish, to deal with me, to talk about me in a better way. So I have to talk about them in a better way. If I want them to encourage me, I have to encourage them. If I want them to talk positively toward me, I have to talk positively towards them. And the way I do with the people will return to me. And this is very important, you know. And this is the key for a better life. That's why we have to start with ourselves. We have to start with the things, how to deal with the people. Think about it. You have a sick person. How do you do with this person? I think about him, I pray about him, I visit him, I try to do something to help him by any means, you know? This is how I expect when I am sick, that someone treat me with kindness and with mercy. So this is the way. Not, you know, not do like the people do to you, but think about the opposite. Do whatever the people you expect them to do with you. And this is related to religion. This is related to Christianity. This is related to the relationship with God. If I all the time I'm fasting, I'm reading the Bible, and I'm praying, and I'm doing this, I'm doing that, but I don't think about, you know, how to help, how to be kind, how to be merciful. My religion, my fasting is nonsense. My readings, my studies are nonsense, you know. So I have to think about it this way. Be positive with the people. And try to train yourself. I try to train myself to be positive to them. Not when they ask me, but it is a mindset. My mindset, my direction in life is to help, to serve, to encourage, to be positive, to do something positive, to build, not to destroy. The people, every one of us likes to defend himself or herself. So defend the people. You want the people to excuse you when you do something wrong. You know, think about it this way. I have to excuse the people in their trespasses or whatever they do wrong toward me. I would like that the people defend me, I defend them. I would like the people to forgive me, I have to forgive them. I want the people to excuse me in my, mistakes. I have to excuse the people. And so I start from here, from myself. I cannot control the world, but I can control myself. I cannot change the world except I change. And by the way, what he says, whatever you want men to do to you, do also to them, for this is the law and the prophet. So this is the true religion. The true religion is to see what do you do towards the people. What do you think to help, to encourage, to support, to serve, to give rest, to help, and so on. If you want your child to respect you, respect him. If you want him to say, please, Dad, say to him, please, son, please, daughter. If you want them to say thank you, say to them thank you whenever they do something, So the way you want the people, especially, and we start this with the family. If you want your spouse to love you, you have to love him or her. If you want your spouse to respect you, you have to respect her or him, and so on. And that is life. That is the key for the best life ever.
And the Lord gives us this key now. But unless He works with His Spirit in me, I cannot change. That's why it is a relationship with the people. But without the help of God, we'll not do it. That's why He says, you can do nothing without me. So with His help, we can do it. So in light of this commandment, whatever you want men to do to you, do also to them. Let's start training ourselves this positive way. Instead of, blaming the people, blame yourself. Instead of looking to judge the people, judge yourself. And start with this. If you judge yourself, the people will not judge you. If we judge ourselves, we can change. And this is the help of God. Ask Him to give you help, to strengthen you, to direct you, to guide you, to yourself first, to be positive with the people, to stop the negative attitude and the negative things that I do to the people. So little by little they will change. Therefore, whatever you want men to do to you, do also to them, for this is the law and the prophets. And if you think about it, you will find it's related to the meaning that when the Lord was asked one day by the rich young youth, what should I do in order to inherit eternal life? He asked him, what does the book say? What does Moses say? He said, love the Lord your God with all your heart, with all your strength, with all your soul, with all your strength, and love your neighbor like yourself. In this, all the law and the prophet is included. So, again, I can say that whatever you want men to do to you, do also do to them. This means that this is the relationship of love to God and love to people. They are intimately related to each other. If I express my love to the people, this is related to my love to God. And in order to love God, which I don't see, I have to love the people whom I see. Because this is what St. John says. How come you want to love God, which you don't see, and you don't love your neighbor? So here, when I think about it, how to change the people in regard to me, I have to think it in this triple relationship. My relationship with God, my relationship with people. Their treatment with me and how God treats me. This is deeply related to each other. That is why when I change or I train myself on this commandment, I can go to the entire law and the prophet. It is deeply related to all the law and the prophet. So let's think about it this way. I decide now to treat the people in a positive way. Help, support, encourage, serve. And I have at the same time stop any bad attitude toward the people. If I talk behind their back, I have to stop it from now. If supposedly that I lie to some of them or some people, I have to stop it now in order by time they stop these negative things toward me and increase the positive things toward me. Whatever you want men to do to you, do also to them. We ask the Lord that He might guide us in order to think this way. I have to start with myself. In order to change the people, I have to change myself. I have to be positive with the people and stop the negative attitude towards the people. I have to serve, to help, to support, to encourage. May God bless us all. To Him the glory forever and ever. Amen. فَنُسَبِّحُ
الرب لأنه بالمجد تمجد صعد إلى أعلى السماوات وأرسل لنا البراكليت روح الحق المعزي آمين هللويا. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. أبونا الحبيب وإلهنا الصالح، يا من أعطيتنا هذه الكلمات الثمينة وهذه القاعدة الذهبية: كل ما تريدون أن يفعل الناس بكم افعلوا أنتم أيضا بهم، لأن هذا هو الناموس والأنبياء. أعطنا يا رب أن نفكر كيف نبدأ بأنفسنا، وكيف نبدأ بتغيير تصرفاتنا تجاه الناس. إن كان في حاجة يا رب سلبية احنا بنعملها ناحية الناس أو بنعملهم بطريقة مش صح، عنا وقوينا ان احنا نوقف أي حاجة تزعل الناس مننا. وإن كانت حاجة تسند وتفرح وتشجع وتخدم وتريح، ادينا يا رب رغبة قوية ان احنا ده يبقى اتجاهنا. ازاي يبقى اتجاه ايجابي ناحية كل احد؟ قطعا لما احنا نعامل الناس بهذه الطريقة الايجابية نستريح في كتير من معاملاتنا مع الناس، وكتير من الحاجات دي تتغير تجاهنا. ادينا يا رب ان احنا نفحص ذواتنا، ادينا يا رب ان احنا ندرك سر التغيير العجيب اللي ممكن يحصل، ان احنا لا تدينوا لكي لا تدانوا، اقرضوا، اسندوا، احبوا اعداءكم، باركوا لاعنيكم. بتوجهنا باستمرار يا رب للايجابيات، فادينا نعمة خاصة اليوم فنبدأ عملا ايجابيا واضحا في حياتنا وتغييرا حقيقيا لنختبر قوتك وإرادتك وعملك معنا. أجل صلوات أمنا العذراء مريم، من أجل القديس العظيم ماري مرقس، من أجل كل الذين أحبوك وأرضوك منذ البدء، اجعلنا مستحقين أن نقول بشكر: يا أبانا الذي في السماوات ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. خبزنا كفافنا أعطينا اليوم، اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا مذنبين إلينا، لا تدخلنا في تجربة لكن نجنا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى الأبد آمين. والآن محبة الله الآب، نعمة الابن الوحيد، شركة وموهبة وعطية الروح القدس فلتكن مع جميعكم. صلوا من أجلنا وإحنا بنصلي لكم. ربنا معاكم ويعينكم ويعيننا.